took up my case. You redeemed my life. Lamentations chapter 3, verse 58. Welcome to this daily encouragement from Our Daily Bread. To See and to Serve was written by Tim Gustafson and read by Stephen Tabor. Lamentations chapter 3, verses 31 through 42, and also 58 through 59. For no one is cast off by the Lord forever. Though he brings grief, he will show compassion. So great is his unfailing love. For he does not willingly bring affliction or grief to anyone, to crush underfoot all prisoners in the land, to deny people their rights before the Most High, to deprive them of justice. Would not the Lord see such things? Who can speak and have it happen if the Lord has not decreed it? Is it not from the mouth of the Most High that both calamities and good things come? Why should the living complain when punished for their sins? Let us examine our ways and test them, and let us return to the Lord. Let us lift up our hearts and our hands to God in heaven and say, "We have sinned and rebelled, and you have not forgiven." And now picking up at verse 58. You, Lord, took up my case. You redeemed my life. Lord, you have seen the wrong done to me. Uphold my cause. To See and to Serve, written by Tim Gustafson. Sometimes in life, we see things that we can't unsee, Alexander McLean told a 60 Minutes interviewer. The South Londoner was 18 when he went to Uganda to assist in prison and hospice work. That's where he saw something he couldn't unsee: an old man lying helpless next to a toilet. For 5 days, McLean cared for him. Then the man died. The experience ignited a passion in McLean. He earned his law degree and returned to Africa to help the marginalized. Eventually, he founded Justice Defenders, an organization that advocates for prisoners. Many people live in conditions we couldn't unsee if we were to see them, but we don't see them. In his lament for his devastated homeland, the prophet Jeremiah poured out his heart over his sense of being unseen. "Is it nothing to you, all you who pass by?" he cried in Lamentations 1. "Look around and see. Is any suffering like my suffering?" Jeremiah's heart ached, not only for himself, but for all the oppressed as well. To crush underfoot all prisoners in the land, to deny people their rights. "Would not the Lord see such things?" he asked rhetorically. Yet he saw hope. "No one is cast off by the Lord forever," he said. "You, Lord, took up my case. You redeemed my life." The unseen are all around us. God, who has redeemed us, calls us to see and to serve them as he enables us. Let's pray. Father God, open our eyes to see the suffering of those around us and fill us with your compassion. Move us to serve them as you have called us to do. Thank you for being our hope in times of trouble. May we bring that same hope to the unseen and oppressed. In Jesus' name we pray. Amen. As you go about your day, reflect on these questions. Who are the unseen near you? How will you see them? What will you do? A bebil er a iasai el kmal ungil er a health, e betok el chad a ousbech el meruul a odoim el ousbech aika el iasai er chelechang, a garlic, garlic me a onions. Betok el chad a ousbech a garlic me a onions el meruul a odimir er chelechang. E diak lodengei, a garlic me a onions a kmal klou a rellii er a health er a chad el blechoel menga garlic me a onions. Aika kid a bebil er a health benefits el dengai er a garlic me a onions. Me a kot, a garlic me a onions, sel longa a chad e ng torakl, torakl a ikel medecherecher el rasech el mla mechudel er a chelsel a ngurd. kmal kar, a garlic me a onions a kmal kar, el torakl a ikel medecherecher el ngurd el mla mechudel e mo cheldull er a chelsel a ngurd. Tia klou a ultutelel, le medecherecher el rasech, sel lebo el cheldull er a chelsel a ngurd, e ng sebechel heart attack a chad, me a lechub e ng stroke a chad. A rechad el mekngit a heart er tir a kmal kirir el di menga garlic me a onions el mo olengeseu er tir er a secherel a heart er tir. Ongerung, a garlic me a onions a kmal ungil kar er a secherel a high blood. Garlic me a onions a ongengetii e nguu a high blood er a chad el smecher el high blood el mer eou. Garlic me a onions a ngosuir a chad me ng ngar er eou a high blood er ngii, e dirrek el ungil oureor a heart er ngii. Ongedei el klungiolel a garlic me a onions, a garlic me a onions a nguu a cholesterol er a chad el mer eou, el mo ungil e tabesul a ildisel. A cholesterol a mantekang el menga er a kall. Me a bedenged a liver er kid a dirrek el oltobed a cholesterol. E ng di sel bo lebetok aika kid el mantekang, e ng chitingt a ngurd, e sei kid e ng sebechel meloched a chad me a lechub e ng heart attack. E dirrek garlic me a onions a ngosuir a chad el mereched el omomb a heart er ngii el mo tabesul a beat er a heart er ngii. A ulebongel el klungiolel a garlic me a onions, a garlic me a onions a oroid a techellel a secherel a carcinoma el mo er a olemdel a chad. Me a betok el secherel a carcinoma el mo er a chad. Omorrenges er tia el kedeb el uleklatk el kirel a garlic me a onions, e diak blechoel menga garlic me a onions er a blimiu, e ng ungil bo blechoel mengang, le garlic me a onions a ungil er a secherel a heart, secherel a high blood, e nguu a level er a cholesterol er kau el mo er eou. Ke kmal mesulang a blo lsebechem el orrenges er tia el kedeb el uleklatk el kirel a garlic me a onions. Garlic me a onions a di mechetong er a Shopping, me a Desekel, me a Surangel, me a Sure Save. E me a lungil er a health el kall e beot a doruul er ngii, bo blechoel mo mechar a garlic me a onions, e ng ungil er a health er kau me a telungalek er kau. Alii Palau, are you craving fresh, delicious fish? Looking for the perfect ingredient for your next meal? Then look no further. Ngerdub in Ngatpang is bringing you fresh, high-quality milkfish. Get your hands on premium milkfish, perfect for grilling, frying, or however you love to cook it. Available bone-in for just $4 per pound. And for extra convenience, we also offer boneless milkfish for a small additional deboning charge. Don't miss out. You can start placing your orders from July 23rd onwards. Then mark your calendar for Tuesday, July 29th, with pickup available from 2 p.m. onwards. Pick up your fresh milkfish at Drop Off Bar and Grill. To place your order, call us at 587-1289 or 587-5070. That's for calls only. Or for your convenience, you can text or call 779-2799 or 778-5156. Fresh milkfish from Ngerdub, available for pickup on July 29th at the Drop Off Bar and Grill. Order yours starting July 23rd. Call 587-1289 or 587-5070, or text or call 779-2799 or 778-5156. In today's digital world, is your business truly secure? A single data breach can erase years of hard work and trust. Don't leave your digital assets vulnerable. This is where Guardian Cyber steps in. As a service-disabled veteran and Palauan-owned small business, we bring discipline, integrity, and excellence to cybersecurity. We partner with you to meet your regulatory or corporate obligations, safeguarding your critical data. At Guardian Cyber, we don't believe in one size fits all. We start by assessing your current data protection posture to recommend tailored solutions that fit your specific business goals and, just as importantly, your budget. Our core competencies include everything from governance, risk, and compliance consulting to incident response and penetration testing. We even specialize in PEP and high-value individual cyber defense. Guardian Cyber is committed to one simple principle: your success is our success. We are a Palauan-owned business and a responsible member of Palau Pledge, dedicated to environmental conservation through more efficient computing and cybersecurity solutions. Protect your business, secure your future. To schedule your assessment, call on WhatsApp 680-770-8779 or email at Guardian Cyber. That's guardiancyber19@gmail.com. Bureau of Human Resources public notice. The public is hereby informed that the Bureau of Human Resources of the Government of Palau will be soliciting and accepting sealed bids or proposals from interested businesses, qualified individuals, agencies, or institutions to provide the Division of Behavioral Health with strengthening family program session training and toolkit services. This will be a competitively negotiated contract. The services requested will be funded by SAMHSA Partnership for Success, PFS federal grant. The specifications, along with the evaluation criteria and all other requirements, are being prepared and shall be made available on July 30th, 2025. The solicitation and bidding periods shall continue for more than 30 days or for a minimum of 15 days as determined by the procurement officer. The specifications will also be made available on PalauGov's website, www.palaugov.pw/RFP-BIDS/. Interested vendors may obtain copies of the specifications by contacting Bureau of Human Resources. Request for proposal number PCS 2025-41. Public notice is from July 15th, 2025 through July 29th, 2025. Bidding period will be from July 30th, 2025 through August 28th, 2025. Bid opening will commence on August 29th, 2025. Proposals or offers may be submitted to the National Treasury at the Finance Building in Koror or the Executive Building in Ngerulmud, Melekeok. For more information regarding this notice, please contact BHR by calling 680-767-2415, 680-767-1126, or emailing hr@palaugov.org. Republic of Palau, Ministry of Finance, Property and Supply Division, public notice. The public is hereby informed that the Chief of Property and Supply Division is soliciting proposals from interested businesses or companies to supply 20 each tablets for the ROP. Specifications for needed items will be available after August 6th, 2025. Interested businesses or companies may contact Miss Charnel D. Sumang, Chief of Property and Supply Division, at the following address: Property and Supply Division, P.O. Box 6007, Koror, Palau, 96940. Phone number 680-767-2552. Fax 680-767-1016. Email charnels@palaugov.org. This is 100% funded by the Special Education Grant. Invitation for bid number IFB 24-25. Public notice, July 23rd, 2025 through August 6th, 2025. Bidding period is August 7th, 2025 through September 8th, 2025. Opening date will commence September 10th, 2025. Proposals or tenders must be submitted to Property and Supply Division at the Bureau of National Treasury no later than 4 p.m. Palau time on September 8th, 2025, which is the closing date of this IFB. The IFB number, as well as the company name, must be clearly marked on the outside of the envelope. The procurement officer reserves the right to extend the opening date of said IFB, modify or cancel this notice, and reject non-conforming offers if it deemed necessary. Subed er a kodall me a kemeldiil. Tia subed er a kodall me a kemeldiil el oltobed er ngii a Redialul Alonz Kyota, Ngirngetkebui Hiob Kurou, Ruluked Marcelo Ngirkelau, Ilapsis Vincent Ito, a Rebedul er a Teblak Marino Thomas, me a Ngirmir Basio Kyota, el kirel a kemeldilel a Teresa Tres Idechong, el ngelekel a mle Ngirngetkebui Idechong Wasai. Ka el ta er kid a mla mo smecher er se er a July 18, 2025, me a bedengel a ngar er a morgue a mla mo ulterekokl a kemeldilel el mo er ngii er a July 30, 2025, el Wednesday, ongedei el ureor. Me ng di mo mengemeldingir a Santos Borja Chapel and Funeral Home, e a uriul er a sueleb e ng merael el mo er a beluu er Ngiwal el mo medakl. Me a le uaisei e kim subed e olengit er kemiu el chedemam er aika el beluu, mo outekangel el oitii a chelsengmiu, e mei me dechelim e desmesmechii ngka el ta er kid el kuk mla dibus er a delongeled. Me a Ngerchelong a kim subed er a Ibedul er a Berrak el Florencio Yamada, me a Ebil er a Berrak Valentina Bares, Ngirakesau, mo subed er a rebek el ngalek e mei me dechelim. Aki dirrek el mesubed er a Morfiu Wasisang, mosubed er a rebebil er kau e mei me dechelim er tia el chelebuul. A Choll aki mesubed er a rengelekel a Ngirngemius Tengadik, er a Dirrasirs Clive Yuri, me a rebebil er ngii, e olengit me mei me dechelim er tia el chelebuul. Ngardmau aki mesubed er a Ongeim Ngirakesau Renguul, me a rengelekel a Dirratiou Telau Sebal, me a rengelekel a Rimat Sebal, me a rengelekel a Wasisang Sebal, me a rengelekel a Mlechei Ochob Meriang, mosubed er a rebek el ngalek er a Teblak e mei me dechelim er tia el chelebuul. Aki dirrek el mesubed er a rengalek er a blai er a Tiou er a Cheribuk Benito Obak, me kasbesubed e mei me dechelim er tia el chelebuul. Aki dirrek el mesubed er a rengalek er a Ikesuk, er a Masai Kumangai, me a Merrao Mad, me a Joseph Lee Mad, me kasbesubed e mei me dechelim. Aki dirrek el mesubed er a Ngirachermall Chanding, mosubed er a rebek el chedad er a Chermall e olengit me mei me dechelim er tia el chelebuul. Ngiwal aki mesubed er a rengelekel a mle Ngirngetkebui Idechong Wasai, er a former speaker Noah Idechong, me a Rachel Airdialul, mosubed er a rebebil er kemiu. Aki dirrek el mesubed er a rengelekel a Gertrude Bekurrou, me a rengelekel a mle Dilkebui Tomasa Mersai, me a rengelekel a mle Rdialul Gabriel Renguul, me a rengelekel a mle Ebil Ruluked Kiari Mellil, me a rengelekel a Dirraetei Ito, me a rengelekel a mle Dilkebui Martang Obak er a Ibungelchang Doris Mad, me a rebebil er ngii, mei me rokui me dechelim er tia el chelebuul. A ileakl el sbedam a mo er a Ngirngesechei Leo Ruluked Junior, me a delal er a Dirmetecherang Takako Ruluked, e olengit mosubed er a rebek el ngalek me a rechedad e mei me dechelim er tia el chelebuul. Melekeok aki mesubed er a Ebil Ruluked Naomi B. Ueki, me a rengelekel a mle Koi Benjamin Mersai Wasai, er a Rosemary Olkeriil, me a rebebil er ngii, me a rengelekel a mle Ruluked Johannes Kirakesau, er a Dirraiterir Miriam J. Augusto, me a rebebil er ngii, me a rengelekel a Koriang Jacinto, er a Dirradelbochel Tekla Kodep, me a rebebil er ngii, me a rengelekel a Uriik Euat, er a Ngiruikl Pedro Delngelii, me a rebebil er ngii, me a rengelekel a Hideo Euat, er a Sisinio Hideo, me a Belinda Eungel, me a rebebil er ngii tir, me a rengelekel a Remeldil Ngiruosech, er a Brian Eungel, me a Oberang Antonio, me a rebebil er tir, me a Teo Ongelungel Joshua, me a rebebil er ngii. Aki dirrek el mesubed er a rengelekel a mle Uodelchad Tosko Sebalt, er a Ngirkungil Steven Sebalt, me a Dilikr Rebecca Ngirmechaet, me a rebebil er tir, me a rengelekel a Ubal Tellei, er a Kemedaol Ben Tellei, me a Julita Tellei, me a rebebil er tir, me a rengelekel a Ngiratkakl Mekreos, er a Ngetibuchel Uchel Mekreos, me a rebebil er ngii, me a Kabenor Genaro M. Polloi, me a rebebil er ngii, kasbesubed e mei me dechelim er tia el chelebuul. Ngchesar aki mesubed er a rengelekel a Ana Melaiong Ngirkelau, er a Kolas, me a Redebangel Berano, me a rebebil er tir, me a rengelekel a Mesiochel R. Ngirangeang, er a Rebad Robam, Diltebrak Margaret, me a Tulik Benjamin, me a rebebil er tir, e olengit me mei me dechelim er tia el chelebuul. Ngersuul aki mesubed e olengit er a Obak er Mechuu Sidney H. me a Dirrekeuis Marcelina Argenti, mosubed er a rebek el chedad me a rengalek er a Ngermechuu, e mei me dechelim er tia el chelebuul. Airai aki mesubed er a Di Clarissa Ilong Redang, er a Herman, me a Buik Ruchuld Smaid Redang, me a rengelekel a Johanna Rebei, me a rengelekel a mle Dilisikl Ngiruchelbad, er a Johanna N. Johannes, me a Orachel Ngiruchelbad, me a rengelekel a Dirrangeang Ngirmechau, er a Iaoch Ortkoel, me a Odar Ebil er a Irikl Sadaria, me a rebebil er tir. Me a rengelekel a Moses Asuma er a Moira, me a rebebil er ngii. Aki dirrek el mesubed er a rengelekel a Mastang, me a rengelekel a Ongelungel, me a rengelekel a Dengir Wasisang, me a rengelekel a Rikel W. Masahiro, e olengit me mei me dechelim er tia el chelebuul. Aki dirrek el mesubed er a former President Johnson Toribiong Ngirakesau, me a ruchellel el ngelekel a Ngiratmetuchl Uchel Ngirakesau, e olengit me mei me dechelim er tia el chelebuul. Aki dirrek el mesubed er a Uodelchad er a Kebou Ilong Marsil, mosubed er a rebek el ngelekel a mle Rdialul Ngiramolau Meliut, el ngar er ngii a rengelekel a Remiang, rengelekel a Rebluud, rengelekel a Polloi, me a rengelekel a Bodech. Mkasbesubed el rokui el ngalek er a Esuroi e moutekangel mei me dechelim er tia el chelebuul. A ileakl el tokubets el sbedam a rengelekel a rengelekel a Ikertang Eledesang, a mesubed e olengit er a Delmam er a Dirrengas Setsko Techur, me a Kolbas Aloysius Tellei, mosubed er a rebek el ngalek me a remerechad e mei me dechelim er tia el chelebuul. Ngeremlengui aki mesubed er a Ngirasibong Lakius Malsol, Dirrachelilai Kioko Rengiil, Grete Williams, me a Obechad me a Ireng Malsol, mosubed er a rechedad me a rengalek e mei me dechelim er tia el chelebuul. Ngatpang aki mesubed er a Rubiang Hiromi Nabeyama, Dirrangeldechel Kora Ngireblekuu, me a Delegate Francisca Otong, mosubed er a rechedad me a rengalek e mei me dechelim er tia el chelebuul. Imeliik aki mesubed er a Tkul a Chudel Teruo Rengulbai, me a Remechais Linda Seklii, mosubed er a rebebil er kemiu e mei me dechelim er tia el chelebuul. E a tokubets el sbedam a mo er a Melachelbeluu Nathan Yusi, mosubed er a rebebil er kemiu e mei me dechelim er tia el chelebuul. Oreor aki mesubed er a rengelekel a Brereng Stella Kiota, er a Rose Kiota, me a Dilmur Lukas Isechal, me a rebebil er tir, rengelekel a Veronica Kasuma, rengelekel a Susana Sikiang, me a rengelekel a Bibiana Ucherbelau, me a rengelekel a Santos Ngodrii, er a Uodelchad er a Urebau Ines, me a rebebil er ngii, me a rengelekel a Otiui Ngirdengol, er a Meong Haruo, me a rebebil er ngii, me a rengelekel a mle Rdialul Ingereklii Emiliano, er a Elias, me a Salvador, me a rebebil er tir, me a rengelekel a mle Ngiraulau Moses Mokol, er a Nasrin M. Noel, me a Doctor Ngiraisau Mokol, me a rengelekir, me a rengelekel a Aloysius Telei Yosiwo Asuma, er a Elvira me a Alfred Asuma, me a rengelekel a mle Arbedul er a Teblak Hiroshi Santos, er a Metecherang Santos me a rebebil er ngii, me a rengelekel a mle Rdialul Jose Singenari Asuma, er a Helen Rose me a Genaro Tsungiyama, me a rengelekel a Mae Ruluked er a Aki Uldekel Mae me a rebebil er ngii, me a rengelekel a mle Rdialul Oberdong er a Milang me a rebebil er ngii, me a rengelekel a Dirramekar Demei er a Ibedul er a Idong Adolf Demei, me a Imengel Iora Demei me a rebebil er tir. Kasbesubed er kemiu e mei me dechelim er tia el chelebuul. Ngerkebesang, aki mesubed er a Rechebei Lorenzo Katosang, me a Dilodilang Edwina Katosang, mosubed er a rengelekel a mle Armeu Katosang, me a rengelekel a Becheserrak, me a rengelekel a Imiong, me a rengelekel a Sadang, me a rebek el ngalek me a rechedad er a Odilang e mei me dechelim. Aki dirrek el mesubed er a rengelekel a Ikelau Kitalong, me a rengelekel a Umai Aribuk, me a rengelekel a Miotel Andres, me kasbesubed e mei me dechelim er tia el chelebuul. Beliliou, aki mesubed er a rengalek er a Medaliual e olengit mo sebechir el mei me ki mechelim er tia el chelebuul. Me a deko kmal mesulang me di dekausing er sel sils er a kemeldiil, July 30, 2025, el ongedei el ureor. Sign, Dialul Alonz Kiota. Tia subed er a kemeldiil er a Teresa Idechong, el oltobed er ngii a Techedbos Melua Telei, Miss Antonio Bel, Sechelidechedong Pedro Merep, me a Rechetaoch Franz Telei, me aki mesubed e ouchais er a rechedemam el ngar er a Desbedall, Keiukl me a Eouldaob, el kmo ta er kid er a Teresa Idechong a mlo smecher me ng mla mo terrekokl a kemeldilel el mo er ngii er a Wednesday, July 30, 2025, er a Palau Funeral Home and Chapel, ngar er a Ngetkib er a Irrai State. E a uriul er a sueleb e ng tuobed a bedengel a Teresa Idechong el mo medakl er a beluu er a Ngiwal. Me a le uaisei e aki mesubed er a rebek el chedemam el kmo mei me dechelim e dekaingeseu er tia el belsechel a kemeldilel ngka el ta er kid er a Teresa Idechong. Me a Ngaraard, aki mesubed er a rengelekel a Nglodech me a rokui el chedemam el kirel tia el chelebuul. E a Ollei, aki mesubed er a Tekriu Salvador Remoket, e a Chederchebesang Steven Kanai, me a Odaur er a Ibai Harrington Olebu, me losubed er a rechedad el kmo mei me dekaingeseu. E a Ngkeklau, aki mesubed er a rechedad er a kebliil er a Lemolem el kmo mei me dekaingeseu er tia el chelebuul. Aki dirrek el mesubed er a rengelekel a Ngirakelsong me a rengelekel a Blailes el kirel tia el chelebuul. A Ngiwal, aki mesubed er a rengelekel a Titibau Baumert, rengelekel a Urei Bells, rengelekel a Riu, me a rengelekel a Gertrude Bukurrou. Aki dirrek el mesubed er a rengelekel a Renguul Rikebar, a rengelekel a Obak, rengelekel a Mis Teliu, me a rengelekel a Idechong Wasai. A Melekeok, aki mesubed er a rengelekel a Ilalem, me a rengelekel a Idub, aki dirrek el mesubed er a rengelekel a Kodep Kinatrang, rengelekel a Ngirkungiil Mekoll, rengelekel a Semdiu, rengelekel a Joseph Palau, me a rengelekel a Rechelbang Uchel. A Ngchesar, aki mesubed er a rengelekel a Ubul, rengelekel a Abulmau, rengelekel a Ngelaoch, rengelekel a Ngesual Yamashiro, rengelekel a Merraoch, me a rengelekel a Ana Ngirkelau. Aki dirrek el mesubed er a rengelekel a Tmilechol, rengelekel a Mesubed, rengelekel a Remarui, rengelekel a Bechab Oilouch, rengelekel a Idiil Sechemlong, rengelekel a Ongalibang Uchel, rengelekel a Mesiochel Ngirangeang, rengelekel a Tmoderang, rengelekel a Loi, rengelekel a Cheludong, rengelekel a Rechesengel Ngiraiuelnguul. Aki dirrek el mesubed er a Melik Siskatkel er a kebliil er a Iebukel el kirel tia el chelebuul. Aki dirrek el mesubed er a Ngiroirem Sam Masang, me a Uodelchad Hiroko Hideo er a kebliil er a Oirem, me losubed er a rechedad el kirel tia el chelebuul. A Irrai, aki mesubed er a rebek el chedemam el kirel tia el chelebuul. Aki dirrek el mesubed er a rengelekel a Isikl Ngiruchelbad, me a rengelekel a Ngiramengloi. Aki dirrek el mesubed er a Iaoch Rdechor Tkoel, me losubed er a rechedad er a kebliil er a Keuiich, e mo mei me dekaingeseu er tia el chelebuul. Ngardmau, aki mesubed er a rengelekel a Mechutedil el kirel tia el chelebuul. Ngeremlengui, aki mesubed er a Ngirasibong Lakius Malsol, me losubed er a rechedad el kirel tia el chelebuul. Ngatpang, aki mesubed er a Ruchellel me a rengelekel a Ucheldikes el Labed el kirel tia el chelebuul. Aimeliik, aki mesubed er a Tkulachudel Teruo Rengulbai, me a Rebluud Marino Rechesengel, me losubed er a rechedad el kirel tia el chelebuul. A Beliliou, aki mesubed er a Ngireblechei Isak Sakurai, me a Ngirasekos Jerome Sakurai, me losubed er a rechedad el kirel tia el chelebuul. Tiang a di kemeldiil el obengkel omengad el blals, me kede olengit er a rebek el chad me bo lekltmokl el kirel omengad el blals. Me a le uaisei e ki lmuut el kmal olengit er a rebek el chedemam el ngar er a Desbedall, Keiukl me a Eouldaob, el kmo mei me dekaingeseu el kirel tia el ulebongel el chelsengul ngka el ta er kid er a Teresa Idechong. Tia el kemeldiil er a Teresa Idechong a mo er ngii er a Wednesday, July 30, er a Palau Funeral Home and Chapel, ngar er a Ngetkib er a Irrai State. E a ikrel a sueleb e ng tuobed el mo medakl er a beluu er a Ngiwal. Me a deko kmal mesulang e a Rubak el Dios lolemolem el omekngeltengat er kid el rokui. Sain, Toetbos Melua Telei. Tia subed el oltobed er ngii a Ulengchong Takeo Rengiil, Rangim Sebastian Andreas, Delegate Sebastian Marino, Ngiroteot Elia Yao, Iechad Spuns Takada, me a Ngirbengchal Benjamin Adelbai, el mesubed el kemiu el dekauchad el chad el okiu a tiul a dedelil el ngar er aika el beluu er a kodellel me a kemeldilel a Teresa Idechong, el ngelekel a Ngertaoch er a beluu er Idechong. Ngka el ta er kid a mlo smecher er se er a ongeim el ureor, July 18, 2025. E a kemeldilel me a omengad el blals a di mo er ngii er a Palau Funeral Home and Chapel el ngar er a Ngetkib Hamlet er a beluu er a Irrai er a July 30, 2025, el ongedei el ureor. Me a kemeldiil a omuchel er a tutau er a 9:30 AM el mo telia el sils er a 12:30 PM, e a bedengir a tuobed el mo medakl er a beluu er a Ngiwal. Me aki olengit el kmo mei me bo dedak e dechelim e dengesuterir a rebebil er ngii er tia el chelebuul. Ng diak a ngeliokl me a chelungel me kede di mo kldmokl el kirel a kemeldiil me a omengad el blals. Me a Ngiwal, aki mesubed er a Noah Idechong, me kasbesubed el ochad, Ibluk Truman Ngirmang, mo olengit a ngeso er a rengalek er a Uchesbai, Sereng Tulop Wasisang me a rechedam er a Justino Meseksei me a Antero Boisek, Smi Juana Nestor me a rebebil er kau, mkasbesubed e mei me dekaingeseu er tia el chelebuul. Ngerchelong, aki mesubed er a rengelekel a mle Adelbai er a Kaiong Ngirachemat Troli, er a Dwight Ngirachemat, me a Ochedam er a Uldak Ngirachemat, me a Ngirametuker me a rebebil er kemiu. Rengelekel me a rebebil er a mle Ngiraurek Tobias Akuon, mkasbesubed e mei me dekaingeseu er tia el chelebuul. Ngchesar, aki mesubed er a rengelekel a McCarthy Kotaro, mkasbesubed e mei me dekaingeseu er tia el chelebuul. Ngatpang, aki mesubed er a Rideb Okada Tito, mkasbesubed e mei me dekaingeseu. Rikel Rebluud me a rengelekem, Ening Kloulchad me a rengelekem, Jacinta Ngitong me a rebebil er kau, rengelekel a Ucheldikes Chelabed Rebluud, me a Lins Ngirumerang Ngiraked me a rengelekem, mkasbesubed a rechedad me a rengalek e mei me dekaingeseu er tia el chelebuul. Airai, aki mesubed er a Ngiraked Robert Ngirablekuu me a rebebil er kau, rengelekel a delad er a Irachel Salii Adelbai, mkasbesubed el ochad e mei me dekaingeseu er tia el chelebuul. Rengelekel a Kekereldil Keiki Anson, rengelekel a late Ngiraked Roman Tmetuchl, er a Rechucher er a Techekii, Meluert Tmetuchl, me a Rechiuang Uchel Tmetuchl, mkasbesubed el ochad e mei me dekaingeseu er tia el chelebuul. Rengelekel a mle Iaoch Daniel Ngirokebai, rengelekel a Daieng Ikesakes, Dirrachai Tina Kiuluul, Kliu Ngirkiklang Kangich, Hermino Marino Orrukem, rengelekel a Pastor Solomon Bokokil, Spis Valentino Ngirkiklang, Buik Spis Chairman Daniel, Senate President Hokkons Baules, Johnson Toribiong, Iad er Eduk Francis Toribiong, Reboraidung Joel Toribiong, Bedul Meluat Telei me a rengelekem, Obak er a Debkar Clarence Kitalong, Kekerel Techedib Timothy Ngirdimau, Tulei Sebal Takada, mkasbesubed e mei me dekaingeseu er tia el chelebuul. Aimeliik, aki olturk er kau el Kelau Sermong, me a Remark Tommy Remengesau Junior, me ki mo olturk er kemiu el mei a Rikel Kual me lengesukemam er tia el kemeldiil. Ngeremlengui, aki olturk er kau el Ngirasibong Lakius Malsol, me a Ochedam er a Maireng Malsol, mkasbesubed e mei me dekaingeseu er tia el chelebuul. Rengelekel a Reke er a Sulial, Rengernguul er a Mochouang William Ngiraikelau me a rebebil er kau, rengelekel a Franz Ngirameketii er a Diliaur me a Ngirameketii Franz, mkasbesubed e mei me dekaingeseu er tia el chelebuul. Oreor, aki mesubed er a Uodelchad Akemi Anderson me a rebebil er kau, Rechiungl Benjamin Iob, Dingelius Moses Iob, Isau Remengesau, kom mechitechetong me di le mei a rengelekem me kim kaingeseu er tia el chelebuul. Eliosia, ke dirrek el mechitechetong me di le mei a rengelekem me kim kaingeseu er tia el chelebuul. Merael Baules, Uodelchad Tutoud Ngiralmau me a rebebil er kau, Ephraim Ngiraitei me a rebebil er kau, Theodosia Yu Patrick, me a Josephine Ulechong Ngiraboi, mkasbesubed el ochad e mei me dekaingeseu er tia el chelebuul. Serafina Debelbot Sato me a rengelekem, rengelekel a Cheledui Omeliakl er a Teori Ngiraingas me a rebebil er kau, Sariang Ollaol Worswick me a rengelekel, rengelekel Orrenges Pedro, Sara Conway Sked, Akemi Sandei me a rengelekiu, rengelekel a mle delad er a Ilong Isaol, Malin Sato me a rengelekem, Deborah Toribiong, Rodiang Toribiong Smus, Nanomi Toribiong, Jewin Uermasech, Rosemary Joseph, rengelekel a Carmelong Rechelulker, er a Delegate Mengkur me a rebebil er kemiu, rengelekel a Riumd er a Rulibek a Ngeinino, Veronica Ngiraibai me a Fermina Isida, Sheila Sakuma me a rebebil er kau, Apolonia Siprit, mkasbesubed el ochad e mei me dekaingeseu er tia el chelebuul. Rengelekel a Hiromi Rdiall, rengelekel a Katsue Sali, Kldung er a Juanita Obiang me a rebebil er kau, Boone me a Reinhard Silas, mkasbesubed e mei me dekaingeseu er tia el chelebuul. Rosang Kiosi Andrew, mkasbesubed el ochad e mei me dekaingeseu er tia el chelebuul. Dirratnger Rose Mesubed, rengelekel a Sechuas er a Speaker er a Koror State Legislature, Uchel Sechuas me a rengelekiu, Ngirameriang Alexander Rekemesik, Alexis Rekemesik, Pastor Balku Sandario, Ngiraoteot Eliaia me a rebebil er kau, Buik Belau Bun Ngirangesil, rengelekel a mle Rengul Uchel Oips Armidal, William Siprit me a rebebil er kau, rengelekel a Santos Ikluk, mkasbesubed e mei me dekaingeseu er tia el chelebuul. Beliliou, aki mesubed er a rengelekel a Kelib er a Koseba me a Inaria me a rechedad er a Tiul a Dedelil, rengelekel a mle Uchelchol a Kaiteng Madris, mkasbesubed er a rechedad e mei me dekaingeseu er tia el chelebuul. Tirke el mlo diak lobas a ngklir a medengei el kmo kede kauchad a rongesii tia el subed er a kemeldilel a Teresa Idechong, mkasbesubed e mei me dechelim e dengesuterir a rebebil er ngii er tia el chelebuul. Me a kemeldiil me mengkad el blals a mo er ngii er a ongedei el ureor, Wednesday, July 30, 2025, er a Palau Funeral Home and Chapel, Ngerengetkib Hamlet, er a beluu er a Irrai. A kemeldiil me mengkad el blals a omuchel er a tutau er a 9:30 AM el mo telia el sils er a 12:30 PM, e a bedengel ngka el ta er kid a tuobed el mo medakl er a beluu er a Ngiwal. Kede di mo otngesii e kobkellii a Rubak el Dios er a klengar er a Teresa Idechong me a kemanget el taem el ngii a ulebengked. Our Teresa Idechong, mother, sister, grandma, auntie, friend, and a professional nurse for over 30 years, shall always be treasured in our hearts forever. Kom kmal mesulang, sign, Iechad Spoons Takada. Tia subed el oltobed er ngii a Sbesungel Masao Bedor, Uchercheu Sabino Kiota, Ngiraklang Chance Kebong, Valentino Mesiochel me a Noah Idechong, el mo er a rokui el chedemam er a Babeldaob me a Eouldaob, el kmo a ta er kid er a Teresa Idechong a mlo smecher, me ng mla mo terrekokl a kemeldilel el mo er ngii er a Wednesday, July 30, 2025, er a Palau Funeral Home and Chapel, Ngerengetkib, er a Irrai State. E a uriul er a sueleb 12 e ng tuobed a bedengel el mo medakl er a beluu er a Ngiwal. Me aki mesubed er a rechedemam el kmo mei me dechelim e dekaingeseu er tia el belsechel a kemeldiil er ngka el ta er kid er a Teresai Dechong. Me a Ngerchelong aki mesubed er a Obak er a Bau er Tik Ulang Skang, me a Eoul me a Rehens Madrangchar, mosubed er a rechedad er a Metaui. Melekeok aki mesubed er a Regina Mesebeluu me a rechedemam, me kasbesubed e mei me dechelim. E a Ngchesar aki mesubed er a Iechad er a Bitaltaoch Truman Ngirvang, mosubed er a rechedad me er tia el chelebuul. Ngeremlengui aki mesubed er a Renguul er a Mechouang William Ngiraikelau, mosubed er a rebebil er kau. Rengelekel a Klang Skebong, me kasbesubed e mei me dechelim e dekaingeseu. Aki dirrek el mesubed er a Irung Ikeda, me a Eri M. Renguul, aki dirrek el mesubed er a rengelekel Olkeriil, rengelekel a Sechar Midal me a Franz Kinamketii, mei me dekaingeseu. Ngardmau aki mesubed er a rengelekel a Taro Matsuda, mei me dechelim er tia el chelebuul. Ngaraard aki mesubed er a Delmam er a Naura Hideos, mei me dechelim er tia el kemeldilel a ta er kid er a Teresai Dechong. Ngatpang aki mesubed er a Rekemesik Surangel Whipps Senior, mosubed er a rokui el chad er a Inglai. Aki dirrek el mesubed er a rengalek er a Idechor, mei me dechelim er tia el chelebuul. Tokubets el sbedam a mo er a rengelekel a mle Bechekldil Lukes Iechad, rengelekel a Taurengel Otobed, rengelekel a mle Iuang Yosiwo Mesiochel, aki dirrek el mesubed er a rengelekel a Sariang Ucharm, me a rengelekel a Keng Ichi Ucharm, kasbesubed e mei me dechelim e dekaingeseu. A Oreor aki mesubed er a rengelekel a Tosiwo Kiota, rengelekel a Kimiko Kiota, rengelekel a Siro Kiota, rengelekel a Masuo Kiota, rengelekel a Asako Sasao, me kasbesubed e mei me dekaingeseu er tia el chelebuul. A Meyuns aki mesubed er a rengelekel a Idechei Vince Erungel, rengelekel a Olblai, me a rengelekel a Bedor, me kasbesubed e mei me dechelim e dekaingeseu. Me aki lmuut el kmal olengit er a rebek el chedemam el ngar er aika el bek el beluu, er a Babeldaob me a Eouldaob el kirel tia el kemeldiil, me a omengkad el blals er tia el mo ulebongel er a chelsengul a ta er kid er a Teresai Dechong. Mei me dechelim e dekaingeseu. Me tia el kemeldiil a mo er ngii er a Wednesday, July 30, 2025, er a Palau Funeral Home and Chapel, ngar er a Ngetkib er a beluu er a Irrai. E a ikrel a sueleb e ng tuobed el mo medakl er a beluu er a Ngiwal. Di dolemaul me lemengetmokl a bedenged el oldanges er a Dios me lebeskid a budech el olechetel er kid er a klou el kmes el bltikerreng. Kom kmal mesulang, sain, Sbesungel Masao Bedor. A ileakl el subed el oltobed er ngii a Noah Idechong a mo er a delal er a Dilsechei Hilaria Ngirngull Lakobong, me a Ngirngesechei Leo Ruluked Junior, mosubed er a rengalek me a rechedad el kirel a kodellel a Teresai Dechong. Sain, Noah Idechong. Tia el subed el mulerrenges er ngii a diak el sbedel me a diak el tekingel me a lechub e ng uldesuel a Diaz Broadcasting Company, tiang a sbedir a rechad el uleltobed er ngii e harau er ngii. Kom kmal mesulang. This is WWFM 89.5. The time is 8 o'clock. WWFM is a 100% locally owned radio station. You like beer? Well, there's a new beer in town called Asahi Super Dry. Its taste bud makes you feel fresh and dry. After two or three cans, you want to get up and cha-cha-cha. Okay, so let's go for it. What are we waiting for, man? Asahi Super Dry, here we come! Asahi Super Dry is sold throughout Palau, a karakuchi island beer. WWFM is owned and operated by Diaz Broadcasting Corporation. Our office is located on the hilltop of Ngermid Hamlet, broadcasting on two different frequencies, 88.5 megahertz and 89.5 megahertz, 24/7, with a transmitting power of 450 watt each transmitter. WWFM is a 100% locally owned radio station. PT Waves now offers 4G LTE. With one SIM card, you can call and text and use the internet. Affordable rates and packages perfect for your needs, all worry-free. Zero balance? No problem. You can still receive calls and texts. Communication has never been this easy. So take control with PT Waves now. Visit their Facebook page for more information. Palau Telecom. Get connected. Get closer. Hello, Palau. This is Diaz Broadcasting Company. Come and do business with us. Other media businesses, you pay GRT or PGST. We pay all taxes and you pay nothing. We do business and pay later. Mesulang. Are you tired of overflowing bins and irregular waste collection? Babeldaob Waste Collection Company got you covered. We offer residential waste pickup for only $22 a month and commercial waste pickup for only $33 a month. Why choose us? We offer affordable rates, prompt and reliable services, and we are also able to curate our services to meet your needs. You can contact us at 488-2254, 775-1509, or 775-2765, or email us at bubbledubwastecollectors@gmail.com. Let's work together for a cleaner and greener future. Tired of that city life? Looking for a place that's quiet at night? Well, look no further. Diaz Apartments are now for rent. One and two bedrooms are available in the safety and security of the hilltop in Ngermid, located on the outskirts of Oreor. Call 488-5771 to schedule a viewing today. Diaz Apartment, the right place for you. Alii, ng ngar er ngii a kmal orechudel subed e diak a temem el nguu el mei er a radio station? Mada kulengit me mei me ki ngosukau. Me a kot, e ke di luchesii a sbedem el oia a cellphone me a lechub e ng dengua er kau, e ouchais el dmu kmo ng omuchel er oingerang e mo merek er oingerang, e tela el times er a ta el sils, e sain er ngii, e send er ngii el either ng oeak a fax el mo er a 488-4420, me a lechub e ke send er ngii el oeak a email el mo er a wwfmpalau@gmail.com. E kemam a record er ngii e rullii a invoice e send er ngii el eko er kau e a uriul e ke me harau. Alii, me lak mobes el oia dengua er kau, le ki ousbech er ngii el ouchais er kau me a lechub e ng ngar er ngii a kermam er a sbedem e aki call er seikid el number e mengedecheduch er kau er a uchei er a ki bo merek el meruul er a sbedem. Kom kmal mesulang. WWFM is now accepting your business 24/7. Just simply call us at 488-5771 from 7:30 to 5 p.m., or 488-2177 or 775-0441 after working hours. Did you know that MBTV is now broadcasting on YouTube? Yes, sirree. Just type in Diaz Broadcasting Company, click it, and enjoy all shows. Don't forget to click on subscribe in order for us to stay on internet. Yes, MBTV on YouTube. Oishii ne. What do you mean, oishii ne? Oh, kore, Asahi Super Dry, number one. So smooth, so crispy, so fresh, and tastes good, man. In America, that's what we drink too. In PI, I tell you, pare, we drink it too because it's number one. In Palau, we drink it too because you know why? It's good with sashimi. It is sold throughout Palau. A karakuchi island beer, Asahi Super Dry, number one. You're listening to station WWFM. Stay tuned for Fox News. A deal reached. I'm Deborah Valentine, Fox News. President Trump and the European Union have reached a trade deal in Scotland. President Trump tells reporters that a trade deal was reached, adding that the EU will invest more than $1 trillion into the U.S. I think it's great that we made a deal today instead of playing games and maybe not making a deal at all. I'm gonna let you say, but I think it's the biggest deal ever made. EU Commission President Ursula von der Leyen echoing the president's sentiment. A 15% tariff deal was reached across the board. We have a deal. We have a trade deal between the two largest economies in the world. And it's a big deal. It's a huge deal. The agreement reached ahead of Friday's tariff deadline. It includes a sweeping tariff of 15%. EU ministers previously called the president's proposal of 30% tariffs absolutely unacceptable. Critics of President Trump are calling on the administration to release information regarding disgraced financier and convicted child sex offender Jeffrey Epstein. House Speaker Mike Johnson joins NBC's Meet the Press, claiming support for the release of the files after he let representatives go for recess despite the constant scrutiny. House Republicans insist upon the release of all credible evidence and information related to Epstein in any way, but we are also insisting upon the protection of innocent victims. Opponents say the hesitation to release the files is keeping victims from closure. A boat transporting passengers to a market in north central Nigeria capsized Saturday. Authorities say at least 25 people were killed. The accident happened near Gumu village in the Shiroro area of Niger State. America's listening to Fox News. 11 people are recovering from stab wounds after an attack inside of a Michigan Walmart. Authorities say they want to file terrorism charges and 11 charges of assault with intent to murder against the suspect. Fox's Jill Nato has an update. Hospital officials say they've seen encouraging signs of recovery among the stab victims. Most are in fair condition. A few are considered to be serious. Police say the suspect burst into the Walmart in Traverse City and randomly stabbed people. One witness said the attacker was surrounded by shoppers in the parking lot, including one who had a gun. Moments later, someone tackled him. Police soon arrived and took him into custody. Police Chief Michael Shea. The suspect is a 42-year-old male. We believe he acted alone at this time. There is no information indicating there were additional suspects. No word yet on a motive. Jill Nato, Fox News. Gaza ceasefire talks falling through as Israel and the United States recall negotiators from Doha. State Department spokesman Tammy Bruce on Fox News Live, joining President Trump in blaming the violence on Hamas. We've been doing this for months, and he is correct. There was a negotiation. Hamas walked away essentially from it. We had a ceasefire early on. They walked away and destroyed that. There was a ceasefire on October 7th when they implemented that atrocity against Israel and all of those innocent people. The failure of peace negotiations comes as international relief organizations warn of mass starvation for Gaza's 2 million residents. Israeli officials have dismissed starvation claims as Hamas propaganda. Meanwhile, the Israeli military said today it would begin a tactical pause in fighting in three areas of Gaza as part of steps to address a worsening humanitarian situation. The military said it would halt activity in Muwasi, Deir el-Balah, and Gaza City from 10 a.m. to 8 p.m. local time until further notice. I'm Deborah Valentine. This